Rocket projectors, rocket projectors Turkir mazé asé dé 516 wán, ar Israilor mazé asé dé rocket projector 300. Turkir mazé rocket projector beci asé Israilottú baré. Self propelled artillery, self propelled artillery Turkir mazé asé dé 1038 wán, ar Israilor mazé asé dé self propelled artillery 650 wán. Turkir mazé self propelled artillery beci asé Israilottú baré. Attack helicopter, attack helicopter Turkir mazé asé dé 110 wán, ar Israilor mazé asé dé attack helicopter 48 wán. Turkir mazé attack helicopter beci asé Israilottú baré. Towed artillery, towed artillery Turkir mazé asé dé 2107 wán, ar Israilor mazé asé dé towed artillery 300. Turkir mazé towed artillery beci asé Israilottú baré. Combat tank, combat tank Turkir mazé asé dé 2229 wán, ar Israilor mazé asé dé combat tank 2200. Turkir mazé combat tank beci asé Israilottú baré. Armored fighting vehicle, armored fighting vehicle Turkir mazé asé dé 112,476 wán, ar Israilor mazé asé dé armored fighting vehicle 56,290 wán. Turkir mazé armored fighting vehicle beci asé Israilottú baré. Total aircraft, total aircraft Turkir mazé asé dé 1508 wán, ar Israilor mazé asé dé total aircraft 601 wán. Turkir mazé total aircraft beci asé Israilottú baré. Fighter aircraft, fighter aircraft Turkir mazé asé dé 205 wán, ar Israilor mazé asé dé fighter aircraft 241 wán. Israilor mazé fighter aircraft beci asé Turkittú baré. Transport aircraft, transport aircraft Turkir mazé asé dé 83 wán, ar Israilor mazé asé dé transport aircraft 15 wán. Turkir mazé transport aircraft beci asé Israilottú baré. Dedicated attack aircraft, dedicated attack aircraft Turkir mazé nái, ar Israilor mazé asé dé dedicated attack aircraft 32 wán. Trainer aircraft, trainer aircraft Turkir mazé asé dé 270 gán, ar Israilor mazé asé dé trainer aircraft 153 wán. Turkir mazé trainer aircraft beci asé Israilottú baré. Special mission aircraft, special mission aircraft Turkir mazé asé dé 22 wán, ar Israilor mazé asé dé 23 wán. Israilor mazé special mission aircraft beci asé Turkittú baré. Helicopter, helicopter Turkir mazé asé dé 478 wán, ar Israilor mazé asé dé helicopter 126 wán. Turkir mazé helicopter beci asé Israilottú baré. Navy fleet, navy fleet Turkir mazé asé dé 254 gán, ar Israilor mazé asé dé navy fleet 67 wán. Turkir mazé navy fleet beci asé Israilottú baré. Frigate, frigate Turkir mazé asé dé 16 wán, ar Israilor mazé frigate nái. Submarine, submarine Turkir mazé asé dé 12 wán, ar Israilor mazé asé dé submarine fañs wán. Turkir mazé submarine beci asé Israilottú baré. Naval corvette, naval corvette Turkir mazé asé dé nou wán, ar Israilor mazé naval corvette asé dé sát wán. Turkir mazé naval corvette beci asé Israilottú baré. Offshore patrol vessels, offshore patrol vessel Turkir mazé asé dé 34 gán, ar Israilor mazé asé dé offshore patrol vessel 45 gán. Israilor mazé offshore patrol vessel beci asé Turkittú baré. Recent military age annually, recent military age annually Turkir mazé asé dé 14,11,811 zon, ar Israilor mazé asé dé recent military age annually 1,24,808 zon. Turkir mazé recent military age annually beci asé Israilottú baré. Active personnel, active personnel Turkir mazé asé dé 4,25,000, ar Israilor mazé asé dé active personnel 1,73,000. Turkir mazé active personnel beci asé Israilottú baré. Reserve personnel, reserve personnel Turkir mazé asé dé 2 lak, ar Israilor mazé asé dé reserve personnel 4,65,000. Israilor mazé reserve personnel beci asé Turkittú baré. Paramilitary force, paramilitary force Turkir mazé asé dé 1,50,000, ar Israilor mazé asé dé paramilitary force 8,000. Turkir mazé paramilitary force beci asé Israilottú baré. Square land area, Turkir square land area óilde 7,43,562 kilometer. Ar Israilor square land area óilde 20,770 kilometer. Turkir square land area dhoóñr Israilottú baré.